Чӑваш хресченӗсем ҫитӗнтернӗ симӗс ылтӑна Ехрем купса сутма Европӑна ҫити ҫӳренӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш-80-мӗш ҫулӗсенче чӑваш хӑмли чапӗ чикӗ лешӗнче тата та вӑйлӑрах сарӑлнӑ. Республикӑри 168 хуҫалӑх ҫитӗнтернӗ ӑна. Раҫҫейри хӑмлан 90 процентне Чӑваш Енре туса илнӗ. Паян та явӑнса ӳсекен культура пахалӑхӗпе ытти ҫӗршыврисемпе тупӑшма тивӗҫ. Хӑмла лартса тӑвакансемшӗн халӗ шӑпах хӗрӳ тапхӑр. Симӗс ылтӑна вӑхӑтра пуҫтарса илсе тирпейлеме ҫӗнӗ агрегатсем кирлӗ. Вӑрмар районӗнчи агроресурсы пӗрлешӳре кӑҫал Раҫҫейре туса кӑларнӑ пӗрремӗш татакан комбайнпа ӑна типӗтекен кӑмака туяннӑ. Вӑрмар районӗнче вырнаҫнӑ агроресурсы пӗрлешӳ 17 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Паян кунта 30 ытла гектар ҫинче хӑмла лартса тӑваҫҫӗ. Тухӑҫӗ савӑнтарать, гектартан вӑтамран 18-20 центнер тухать. Ҫӗр ӗҫченӗсен пӗр тӗллев – симӗс ылтӑна вӑхӑтра пуҫтарса илсе тирпейлесси. Хӑмлашӑн кӑҫалхи ҫанталӑк питӗ лайӑх ҫанталӑк. Ӑна кӑҫалхи ҫанталӑк наоборот сивӗ тӑчӗ. Ытти культурӑсене вӑл аван мар пуль, а хӑмлана питӗ лайӑх мӗнле каламалла услови. Потом ҫумӑрсем тӑчӗҫ. Ҫав ҫумӑрсем вӗсем пурте хӑмлана питӗ лайӑх ҫитӗнтерме пачӗҫ. Шутласассӑн халь пирӗн хӑмла пӗлтӗрхинчен нумайрах пулать. Пӗр-икӗ центнер. Раҫҫейри пӗрремӗш хӑмла татакан агрегата Шупашкарти Техмашхолдинг предприяти агроресурсы валли пуҫтарнӑ. Ун хакӗ 10 миллион тенкӗ. Тӑкакӑн 50 процентне республика бюджетӗнчен саплаштарнӑ. Пӗр вырӑнта тӑракан ҫӗнӗ хатӗрпе вӑрмарсем симӗс ылтӑна ҫухатусӑр пухса илме ӗмӗтленнӗ. Анчах та хальлӗхе ку ӗмӗт шайӗнче юлнӑ. Питӗ нумай недоработки. Ҫав недоработкисене ҫитес ҫул валли веҫ йӗркелесе яраҫҫӗ пуль тесе шутлатпӑр. Хуҫалӑхра техникӑра уйрӑмах пӗрремӗшӗнче кӑлтӑксем пулма пултарассине ӑнланаҫҫӗ. Вӗсене машина тӑвакансемпе пӗрле пӗтерме хатӗр. Ҫитес ҫулччен вара кивӗ комбайнпах тӑрӑшма тивет. Хӑмлана татса тирпейлесен, усӑлӑхӗ упранса юлтӑр тесен ӑна тӳрех типӗтме ямалла. Ку енӗпе вара ыйтусем хуҫалӑхра ҫук. Хӑмла татакан комбайнпа юнашар тепӗр ҫӗнӗлӗх хӑмлана типӗтекен агрегат вырнаҫнӑ. Ӑна Мускав тӑрӑхӗнчи Люберцы хулинче ӑсталанӑ. Туса илнӗ хӑмлана сутнипех эпир халь ҫӗнӗ агрегатсем илтӗмӗр. Комбайн хмелеуборочный, хӑмла пуҫтаракан комбайн и хӑмлана типӗтекен агрегат илтӗмӗр. Типӗтекен агрегат патне пирӗн претензи ҫуккӑ. Лайӑх типӗтет, лайӑх тӑваҫҫӗ, молодец ачасем. 1200 килограмм хӑмлана типӗтме ҫӗнӗ хатӗре 9 сехет кирлӗ. Хӑмлаҫӑсем ҫӗнӗлӗхпе кӑмӑллӑ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ вӑрмарсем ҫакнашкал тепӗр хатӗр туянма палӑртаҫҫӗ.